Resumen di siman di Ministerio di Asuntonan General, Organisacion Gubernamental, Infrastructura y Planificacion Territorial. Recientemente durante un conferencia di prensa organisa pa Futura, Prome Minister Evelyn Wever-Croes hunto cu Minister di Enseñansa Endy Croes a anuncia cu e proyecto importante di Innovacion EduTech Fund lo continua. E proyecto di innovacion aki a yuda un total di 12 scol adkeri nan materialnan digital, facilitando e maestronan den un sistema di duna les y haciendo enseñansa mas atractivo y agradabel pa e muchanan. Prome Minister Evelyn Wever-Croes tabata na Hulanda pa atende cuater tema importante pa Aruba. E temanan aki tabata Raad van State, na unda a despedi di señora Milly Schwengle cu pa seis aña a sirbi Aruba. E otro tema ta Relacion Exterior, na unda Prome Minister hunto cu Director di Departamento di Relacion Exterior, DBB, a reuní ku Ministerio van Buitenlandse Zaken pa atendé tur tema relashoná ku relashon eksterior. Pa loke ta tema di relashon den Reino, Prome Minister semper ta purba pa atendé un Konseho di Minister di Reino i siman pasá djabièrnè e tabata presente na e reunion. Finalmente Prome Minister a reuní ku Minister Plenipotensiario i ku personal di Arubahuis. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a atendé e reunion di Konseho di Minister di Reino i asina aki a atendé kambionan di Lei di Supervishon Finansiero di Aruba, LAFT. Hulanda na e último momento a proponé tres kondishon nobo. E promé kondishon, financieel beheer. E Minister di Finansa mester duna èkstra informashon di e maneho finansiero. E di dos kondishon ta e palabrashon ku Aruba mester hasi ku CAFT riba e tema di gastunan di personal promé ku e lei drenta na vigor. I e di tres kondishon tin di aber ku e PPP proyekto. Prome Minister a duna di konosé ku esaki ta e kondishon ku Gobièrnu di Aruba i Sekretario di Estado Alexandra van Huffelen lo traha riba dje i konkretisá den e siguiente dianan pa asina keda kla ku e kambionan di e lei di LAFT. Durante su bishita di trabou na Hulanda, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuní ku Sekretario di Estado Alexandra van Huffelen huntu ku su delegashon. Premier Wever-Croes a ekspresá ku e tabata un bon reunion na unda vários tema di relevansia pa Aruba a wòrdu tratá. Gobièrnu di Aruba i Hulanda ta na mesa ainda pa purba yega na e mihó interes pa pais Aruba. Djaranson último Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuní ku miembronan di Eerste Kamer i Komishon di Relashon di Reino. Durante e reunion Premier Wever-Croes a hasi un presentashon riba kon Aruba ta rekuperando ekonómikamente. El a papia di turismo ku ta kresiendo, desempleo ku ta bahando i finalmente e tema finansiero. Di nan banda tabatin hopi pregunta i tur a wòrdu kontestá. Te otro siman pa un otro resumen di siman.